Halo, apa kabar? Kembali lagi di channel Gadget Indo dengan saya Randy. Ya, di video kali ini kita bakal ngelanjutin keseruan dari ngebuild satu buah mechanical keyboard. Dan bahan yang kita pakai kali ini adalah satu buah mechanical keyboard yang punya rotary knob atau knob untuk buat muterin volume di sisi kanannya. Dan ini adalah keyboard TOM 680 atau TM 680 atau di versi lain ada juga yang namanya Gamma Key LK67. Jadi ketiga keyboard itu sebenarnya adalah keyboard yang sama ya. Jadi dia satu produk OEM tapi berbagai merek. Dan ini harganya di AliExpress sekitar 60 USD atau kalau dirupiahkan sekitar 800 ribuan. Dan dengan segala ongkos kirim, pajak, dan lain-lain itu masuk di lebih kurang sekitar 1 jutaan untuk versi yang barebone. Artinya dia tanpa switch dan juga keycaps. Oke, sekarang kita langsung masuk aja untuk paket penjualan yang bakal didapatkan dari keyboard ini. Jadi dalam paket penjualannya kita bakal dikasih buku panduan berbahasa Mandarin dan Inggris, terus satu buah kabel data USB-C yang mana keyboard ini cuman support koneksi kabel aja, terus satu buah combo switch dan keycap spooler, dan si keyboardnya sendiri. Untuk spek keyboardnya ini keyboard dengan tray mount dan not facing PCB, dan juga case-nya ini berbahan plastik. Sebenarnya yang saya suka dari keyboard ini bukan pada rotary knob-nya, melainkan pada peletakan arrow key yang terpisah. Dan untuk penggunaan saya, kerja dengan arrow key itu adalah suatu hal yang wajib. Case-nya ini terbuat dari bahan plastik yang bisa dibilang ya biasa-biasa aja, nggak terlalu solid, nggak terlalu kokoh juga. Yang paling kenotis dari saya di keyboard ini tuh kopong banget di bagian case-nya, jadi saya yakin bakal ngasilin suara gema yang bakal ngeganggu hasil akhir dari si build-nya. Jadi mungkin nanti saya bakal lakukan sedikit modifikasi supaya bisa ngasilin suara yang lebih bagus. Terus untuk bahan knobnya ini sama seperti bahan case-nya, terbuat dari bahan plastik dan terdapat diffuser untuk nampilin efek-efek RGB pada keyboardnya. Next, ke bagian switch, di sini saya akan build menggunakan switch Texi Purple Panda yang jadi switch tactile budget paling enak menurut saya. Harga satuan switch ini dijual sekitar Rp6.000. Untuk feel bump-nya kerasa enak, nggak kayak Gateran Brown yang malah kerasa seperti switch linear. Keyboard ini punya long pole stem yang bikin travelnya jadi lebih pendek dan responsif ketika dipakai untuk mengetik. Tadinya sebenarnya tuh saya mau build keyboard ini pakai switch yang lebih budget lagi, yakni JWK Yellow dengan harga 3 ribuan per pieces. Tapi berhubung keycaps yang saya pakai adalah keycaps cherry profile, dan bakal ini tuh jadi kombinasi yang nggak bagus banget. Not facing PCB, ditambah switch dengan stem yang standar, ditambah keycaps cherry profile itu bakal ngasilin interference. So, buat yang belum tahu interference, jadi keycaps dengan cherry profile itu kan punya profile yang pendek atau ceper-ceper. Dan kalau dipasang pada keyboard dengan not facing PCB, itu bakal terjadi tabrakan antara keycap dan switch di bagian dalam. Untuk ngakalin kondisi ini sebenarnya bisa dengan pasang washer di bagian switch-nya, atau dengan masang switch yang punya stem lebih panjang, seperti Texi Purple Panda ini. Lanjut, kita ngomongin keycaps ya. Di sini saya pakai keycaps yang agak-agak kalem gitu, yakni keycaps Olivia. Ya, yang saya beli keycaps Olivia ini versi clone ya. Ini kemarin saya beli sekitar Rp575.000. Nanti link pembelian kalian cek aja di kolom deskripsi di bawah. Bahan keycaps yang digunakan saya kurang tahu ini terbuat dari bahan apa, tapi kayaknya sih terbuat dari bahan ABS dengan double shot print. Legend tercetak dengan rapi, tapi ini kayaknya untuk ketebalan masih kerasa kurang tebal, mungkin sekitar 1,3 mm aja. Sebenarnya ya lumayan lah untuk sebuah keycaps clone, apalagi dalam paket penjualan ini dikasih banyak kombinasi warna untuk modifiernya. Stabilizer standarnya ini menggunakan tipe plate mount yang di bagian bawahnya tuh udah lumayan rata, jadi nggak perlu clipping lagi dari kaki si stem stabilizernya. Dan by default ini udah factory loop, cuman emang factory loopnya ini nggak begitu rata dan masih ada sedikit wear thicking. Oh ya, BTW ini untuk switch Texi Purple Panda udah saya loop ya sebelumnya di build keyboard saya yang satunya lagi, pakai Kretox 205 Grade Zero dan GPL 105 untuk bagian springnya. Ya udah, lanjut aja typing sound dari TOM 680 untuk kondisi standar.
Dari tapping stone yang kondisi standar, jadi saya tuh kurang puas dengan hasil yang didapat dari Tom 680 ini. Jadi akhirnya saya memutuskan untuk memodifikasi sedikit dari keyboard ini. Jadi biar seperti yang bisa kalian dengar, ini agak sedikit terdengar suara yang cukup bergema. Dan di sini akhirnya kita coba bongkar ya keyboard Tom 680 ini. Pertama tuh lepasin 7 baut yang ada di plate, yang mana baut ini tersambung ke case bagian belakang. Kalau udah dibuka bautnya, langsung aja lepas case di bagian belakang dan akan tersisa frame atas yang nempel ke plate sama PCB-nya. Untuk lepas si frame bagian atasnya ini perlu melepas rotary knob terlebih dahulu. Dan setelah itu tinggal lepaskan aja pengait di bagian ujung-ujung frame yang nempel di plate-nya. Kelar lepas frame-nya, lanjut ini lepas plate dengan melepas 3 baut yang ada di bagian belakang PCB-nya. Di sini kita dikasih foam yang disimpan di tengah-tengah antara PCB dan plate-nya yang kualitas foamnya udah lumayan oke, dengan ketebalan kayaknya kurang lebih sekitar 3 mm. Oke, di sini udah kebuka semua dan modifikasi pertama yang saya lakukan adalah ngasih masking tape atau lakban kertas di bagian belakang PCB-nya. Ini saya kasih sebanyak 2 lapis yang gunanya untuk meredam suara si switch-nya tadi, dan harusnya bakal ngasilin suara yang lumayan talky nantinya. Lanjut, di bagian depan saya kasih 1 lapis masking tape di PCB pada bagian rest dari stabilizernya. Lanjut, sebelum dirakit kembali, saya kasih 1 lapis EVA foam 2 mm ya di bagian case-nya untuk ngurangin suara gema yang sebelumnya udah cukup kerasa. Karena malas motong kecil-kecil, ya udah saya lubang-lubangin aja sesuai dengan si lubang yang ada di case-nya. Dan abis itu lanjut rakit semua keyboardnya jadi satu kembali. Nah, untuk memaksimalkan kondisi stabilizernya, di sini saya mau mod sedikit stabilizernya, dan yang pertama saya lakukan adalah loop di bagian dalam dan stem stabilizernya dengan Krytox 205 Grade Zero. Terus sama di bagian white-nya juga saya pakai Krytox 205 Grade Zero, karena ya saya cuma punya loop ini doang, nggak ada loop yang lain, jadi biar hemat aja, nggak beli loop-loop yang lain. Dan habis itu rakit kembali si stabilizernya. Kemudian sebelum dipasang, di sini di kondisi standar stabilizernya tuh kerasa agak goyang-goyang pas nempel di plate-nya. Sebenarnya nggak terlalu parah sih, jadi cukup saya kasih 1 ganjel aja, 1 lapis masking tape di bagian plate-nya, supaya stabilizernya jadi lebih firm aja, nempel pada plate-nya. Dan ini tuh udah nggak goyang-goyang lagi. Oke, saatnya bagian yang paling menyenangkan dari build keyboard, yakni masang switch dan keycaps-nya. Let's go! Nah, itu dia tadi udah selesai modifikasi dan build dari keyboard TM680 ini, dan kalian bisa dengerin perbandingan typing sound-nya antara yang sebelum dan yang sesudah dimodifikasi. Yes, itu dia hasil dari build keyboard TM680 ini, dan saya udah cukup puas dengan hasil dari build kali ini. Dan ini saya secara budget udah ngeluarin lebih kurang 2,2 juta rupiah ditambah switch dan keycaps-nya tadi, dan bisa dibilang harga segini udah cukup lumayan juga ya. So, buat kalian yang ngidam punya keyboard dengan layout 65%, punya arrow yang sedikit terpisah, dan juga punya rotary knob, bisa banget ini untuk mempertimbangkan keyboard dari TM680 ini. Dan kalau kalian berminat, kalian bisa cek-cek aja, link pembelian udah saya taruh di kolom deskripsi di bawah. Dan segini dulu untuk video kali ini. Terima kasih ya buat yang udah nonton. Silahkan like dan share video ini jika menurut kalian video ini bermanfaat. Reni pamit, sampai jumpa di video berikutnya. Yuk, bye-bye.